Lamsogo norokno chini nukhungni channel o. Ang tabuk David Murasing ni bagwi kok thaisa thainwi sai khwnarinai. Bo tabuk bo lamao chini Tiprasa rokni bagwi himwino tongkho. Bo buphuru bo Delhi o sogwino chwng jotono surilaina nango. Abono chwng jotono kha thansa wngwi kok baksa wngbaidi. Bono bo chubana nango. Jotono bini bagwi suri baidi do. Aswkno kok nai tongdi norok do. Like bai subscribe khaina ta pokdi. Khulumkha.